nangri nanglo ma? Nanglo. Oh. Pini nelitum ipi, labangso Singhason aphan aphan mate la kedamtang arni arjiding klui penang an labangso APHLC a-platform along penang an atum an advantage labangson kacho-en labangso alam aputhak pusi itum pini press meet chophalo. Si alanglitum sitame labangso along kachopha ateng pen nelitum aphan kahumri thek apot alanglitum anta aphrangsi nelitum ahin pen APHLC Singhason arlo pen nanglitum aphan arju ponlo pen kardom pilo. Pini nelitum labangso press meet alam ephan ke alam aputhak abang ke nanglitum kadokave ta chinilo. Labang Karbi Anglong lapen Ningsi la apharman aphan nelitum APHLC labangso Sar J I Kathar ahin pen nelitum khei kachesong lapen longri longpat kachinghon nangji pu lapen khei longri lapen ako tribal pu la ko-an pangrumpet pen nelitum Karbi Anglong lapen Ningsi la apharman aphan nelitum labangso APHLC pu amahang pathek ponlo. Labangso pathekdet pen pin penang an 2024 nangkepleng an abang ke nelitum penang an mature lo lapen kadokave Karbi Anglong lapen Ningsi la tang anta chethang plumlo nelitum labangso APHLC amahang pathekdet pen. Lasi laso angbong along itum along penang an BJP rat chari asong atum nelitum ahin wa nelitum APHLC amen en pensi penang an along advantage nangcho-en mate ali nangcho-enji aphan penang an arat atum pen lam pangdak ponlo lapen kedamtang arni la non hejong December tarik 6 arni labangso APHLC pu amen kapathekdun, laso along amen kapathekdun la maiphu kachekrong abang ke Jem Hanse pusi pu. Lasi alangliphan nelitum Singhason aro pen ke nelitum alangliphan ke itum intuni penta APHLC hui pen abang ke nelitum abang ke chinine lapen nelitum la APHLC kedamtang arni la MP election ahut labangso ke kedamtang arni nelitum la Singhason pen abang ke itum kehai aphai si ke-onglo. Lasi labangso kehai tang an la si APHLC aphan kachini lap atum an abang ke nelitum penang an atum manghu denang pu labangso kaba manghu kedetji aphan nelitum labangso press meet pha ponlo. Lapen labangso ke press meet kepha pon along kadokave arat ta labangso koson pensi labangso APHLC la amahang kapathek along kachini nangji ma pu alam aputhak pusi nelitum press meet kevanglo. La the mane pi apotlo ma pute penap tarik 17 penap lo. Labangso arni ahut alanglitum ak elect a-party asonsi kephom jang ring kedokok. Lasi laso angring kedo alongsi kadokave arat la Singhason arat atum an ata alanglitum labangso kephom along labangso kepha along nanglitum kadokave arat atum kachetongdundedetji aphansi nelitum ahin pen nangchiningridunlo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum la APHLC pen itum keklem kedam keme pen ajok, Sar J I Kathar keklem kedam keme pen ajok itum aphan penang an jakong nangpabobdunji aphansi kabor-ilo. Lasi labangso jakong kepabor-i along la penang an rat chari asong atum ba BJP convene pensi alanglitum labangso truly pensi alanglitum la APHLC amahang kapathek pen ta ilitum chinimek, chini ta choklo. Lasi kedamtang arni ilitum la central along Sar J I Kathar kaningje pen lapen non youth atum media along pen pa social media pen nela news along pa paklang pen ateng pulo tangte nelitum abang ke la alanglitum along abang ke nelitum mintuni ta chedondun thekthe la amahang pathek along ke. Lasi nelitum ke la kedamtang ahut koson ma nelitum kedo thip lasonsi nelitum ke non kevangji lang ta dothipji, lasi kadokave rat atum nangpamanghu, la Singhason arat atum nangpamanghu ne, lasi pamanghuji pulo pu aphi sitame nelitum komatsi halabangso kilit pon ma, nelitum halaso abangphu aphansi nelitum nangji. Lasi hala kilit pon abangphu komatlo, lake Sar J I Kathar okol, je Sar J I Kathar anchot. Lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum ke kadokave arat Singhason punon, la All Karbi Anglong, la NC Hills punon kadokave tame Sar J I Kathar aphansi chinichot, lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum kevangji lang tame nelitum alangli alongsi dothipji, lasi pelek pelek aparty nangthom pen sitame nelitum manghudunde, lapen nelitum la Singhason along apharman aphan abangke nelitum an abangke nelitum la kevangji ahut tarik 17 labangso amahang pate ta penang an ke itum kapadun longle aphansi nelitum penang an ke chethan chimun pon tanglo, lapen rong asar atum an ta nelitum than ponlo, lasi lahai ahi amen itum APHLC amen pen ke-en pon pen nelitum aphan labangso aphan thek nangchen pen alanglitum ale kacho-enji aphansi itum aphan rat atum aphan keduk kesung alam muchin, kesung adung alongsi alanglitum an abangke itum aphan aphan thek nangchensi labangso ale kacho-en aphansi klemlo, lasi lason thakthak nangkemun aphi kevangji aphan ke amahang pon nangpathekdun. Detsi keme athe bipot ma pulo tangte itum khei kevir aranglo. Athe non ilitum along Karbi Anglong lapen NC Langkang, ma ilitum chematha dam-et sinang. Si ha si border along, ma kedam along tin along tame chelang dam nang ilitum akhei kevir rangrangji angdeng nangleroklo. Lasi bipot ma pulo tangte ilitum along, la ilitum khei kechinghon nangji ahutsi BJP alongsi alanglitum penang an arat atum abangke manghu mangram pen, tangka maha pen, scheme amen pen, lahai kebai pon pen, komane kether keha pen kebai pon pen penang an arat atum ke alanglitum alongsi kemanghudun asonsi pa kachinine pen ajoksi alanglitum along penang an arat atum ke BJP alongsi dodunlo. Si alanglitum sitame la BJP along kedodun an aphan abangke jonghe Orunodoi le pu sitame jonghe le a development le van sitame ilitum alongle aphan kosonsi kacherai kom nangji ma, halabangso ajakong abangke ilitum ke kevir angdengsi nangleroklo. Athe bipot ma pulote election ahut le lang damnoi. Election ahut ke ilitum ke la development amen pen, tangka amen pen, ba scheme amen pen, Orunodoi amen pen, lapen self help group pen thengpi ke along 10,000, 10,000 kipi pu amen pen penang an ration card pen penang an atum aphan abangke pai ponsi along along meeting lapen patta keron amen pen penang along along pen pai ponsi penang rat atum aphan pamanghulo, lasi labangso kemanghu along, lasi alang rat atum ta manghuhedetji aphansi keme athe bipot ma pu tangte BJP komatsi ke ho angsong pen itum aphan nangkirulo, halabangso abangsi puji nang. Athe bipot ma pulo tangte ilitum a BJP atum abangke ahomoisa henopik athe bipot lo pulo tribal atum aphan ke kapavirsi latum ke penang an atum kachepare mek lapen kachepare, la, kachethan kachimun do athe bipot lo pute khei aso atum aphan abangke pavirkokji aphansi kabang kabor-i. Sitame ilitum akhei atum abangke penang an atum abangke ke support bipot lo pulo tangte la ka support dun apot abangke lasi alanglitum ilitum along non longle phelang punon chenglok pen, ilitum dokan, hat bojar punon chenglok pen, ba konane border ahin punon chenglok pen, itum chibhong pen, kechipu pen, penang an alam chetorko nang dokoklo. Lasi labangso kachetorko longpo aphan athe mane bipot lo pulo tangte nanglitum kadokave ta chinilo, lake bang aso atum nangplengset ajoklo. Lasi bang aso jongsi la-an nangpleng longpo pe kopi pen lo pulo tangte non ilitum beha bepar pen chenglok, kedo kedak pen chenglok ilitum alanglitum aphan adim aklong pekdet apotlo. Lasi labangso adim aklong along kepekpedetji aphan pulo tangte ilitum kosonlo keklem nangji. Lata ilitum chingvai pon chingki pon kenangsot dolang. Lasi halahai alam pen ilitum matha dam-etlo pulo tangte ilitum abangke non Karbi Anglong pu kachipulongji ta apor derdelo. Lasi labangso Karbi Anglong apharman aphan ilitum anong pen lapen itum akhei jok vanji pulo tangte ilitum kosonlo keklem nangji. Labangke ilitum alanglitum apen la central wala BJP ruling atum along, Congress ruling atum along, lapen CPIML ruling atum along ilitum dodundedetsi itum regional party si dovet nangji. Labangso regional party kedovet nangji pulote kopusonlo. Lata ilitum chinidam nang. Labangso regional party kedo nangkok ke, ji mane ilitum ke independent mane Karbi Anglong apharman aphan jongsi ilitum ahok he aphan kamatha. Anke kenangsot pulote itum, ani ilitum ke akemang lapen ilitum ke kedo kethak mesenji pulo tangte ilitum APHLC ahin pen itum amahang pangthekdun lasi. Lake do kethak ke dok dengdi kedo kethak kemesenji aphansi itum APHLC mahang patheklo. Labangso amahang kepathekdet pen itum penang an arat atum atok anu inglong rong rubar lo anten itum than chimun pulo Sixth Schedule awareness penang an alam than damlo monit rat atum bujilo lapen itum labangso kabujidet angbong along ko-an un-e BJP atum ilitum aphan nangparemji lapen keta nangkethakdunji ajakong nangpapopdunji aphansi ilitum along penang an atum abangke nangklemdunlo lasi penap ta latum kedamtang arni dala Matijong chiklo la tarik 6 arni alanglitum labangso APHLC alanglitum la Jem Hanse pu atum abang alangtum penang an abangke la APHLC mahang patheklo, pathekdet pen ke non penap tarik 17 abangke ameipi lapusonsi pinchongponlo lasi labangso along kadokave arat tame khei jongsi chinghon, elongri phelang jongsi chinghon pame, emethang jongsi jakong do nanglang, emethang jongsi ilitum longri van Karbi Anglong si pulongver nanglang pulo tangte ilitum la mesen abangphu ilitum methang methang le ilitum ining le chepari ponnang, ining tin le, ining along le kaiketa chematha ponnang chet, ilitum lake duplicate mane APHLC lo pura matha ponsi ilitum kemeji. Athe pi apot ma putangte itum ahok keklem pon along ke Sir J I Kathar anvelo. Lasi Sir J I Kathar aphan jongsi ilitum pahai dunlote kevangjilang ahut ta ilitum rengdok rengni pen ilitum kedo longji aphansi ilitum Sir J I Kathar ke nang-arjap pithiplo ilitum aphan, lasi laso karjap pithip along le ilitum kadokave arat tame ilitum alangliphan le itum hok nang, kaprek kaprek amen le paklang. Jem Phangcho ta komane, Jem Hanse ta komane bang Phangcho si amen nangklang bom hilang pote alanglitum along tame itum ke dodun thekthelo. Lasi okol la Sir J I Kathar anilo. Lasi alangliphansi ilitum ning thirthip ra dothip nang kadokave arat Karbi Anglong lapen NC latangpi aphan tame. Lasi nelitum Singhason ahin pen aro pen tame nelitum ke la nelitum la press meet kepha alamthe ke lalo, lasi labangso kepha alamthe along tame non nelitum pachini pon ta do, lasi non nelitum Karbi Anglong lapen NC la apharman aphan neli Joint Secretary Financial ahin pensi neli chopha ponlo, lasi laso ateng pen alanglitum nangkahumri, lasi la-an alam than pensi neli ton iklo, kardom. Rangli kedo-an media akorte atum aphan nelitum dak Singhason aro ahin pen kurvangthu kardom pajir ponlo. Lasi National Party atum ke kaiketa regional party aphan kedongthip lapuson ke lake pini penap pu kalilo. Athema kedamtang ilitum ningkan 2000, 2000 aningkan ahut ta itum theklonglo. Halabangso ahut pusitame ASDC angbong ta ASDC-P nangdolo, ASDC-U nangthaklo. Lasonsi kaprek kaprek ASDC nangpa-ong-olo. Thik lason thakthaksi non pini pusitame labangso APHLC hini nangpapinchong abang ke lake National Party a-policy pusi lake itum jongdak. Lasi halabangso atum aphan abang ilitum rat atum itum sai pame kanangji. Aphrang rat atum non pini ke labangso ke chini pame lapen chinidak khangjang APHLC arat ke. Athema lake ilitum aphrang theklong-etlo lapen pho-etlo. Je kedamtang 2000 aningkan ahut National Party atum a-policy pen ASDC aphan thakthap thakru pen pini ASDC atum aphan ta nangpajutboklo. Thik lason thakthaksi non pini labangso APHLC aphan pusitame nangkepajutkokji labangso abidi kanglim nangkeklem ke pini National Party atum pinai. Lasi halabangso National Party atum aphan abang pini ilitum chere pame kanangji, athema alangtum aphan ke ilitum theklong-etlo, aphrang kedamtang 2000 aningkan ahut pusitame. Lasi non pusitame itum dak Karbi Anglong arat, NC arat, lapen Singhason arat atum pusitame manghu kedet nangji so abang ke. Athema itum phere meme latum aphan. Khei aso aphan pachingthur un-edet nangji pulo tangte regional party atum aphan abang, latum abang koson pensi kepangsamri thekji ma. Halaso abidi a-policy kaiketa National Party atum kedo. Lasi labangso kedokok ajoine si pini ilitum Karbi Anglong arat lapen Sila arat akemang ahemprek, halabangso ahemprek atum sa pini ke nangpachingthur un-edetlo, nangpaklem un-edetlo, nangpadam un-edetlo. Labangso nangpadam un-edet ajoine si ha kecheng koson ma, lasonsi pini anta lapuson si nangdokoklo. Lasi laso atum aphan pini le nangli nelitum Karbi Anglong arat atum ta matha pameka thekthe pulo tangte, nangtum pen atum chingrai pameka thekthe pulo tangte, itum a-Karbi akhei ke nonke nangkejutji rangrang apor. Lasi neli alangtum aphan puthot me chiningri. Nanglitum APHLC ke hini kethom thak ra nangnelo. Athema lake nangli majok abangphu le puno lake itum akhei, itum a-Karbi akhei, itum a-tribal akhei atum, itum nangkejutji akarbar pina ko lake. Athema laso ai jongsi nangkethak bom pulo tangte labang ilitum ha aphrang ta pho-etlo. Lapen non ako lapuson ta ako lapuson nangkethakji abidi pulo tangte, lake itum a-Karbi akhei ke nangjut longpo, itum Inglong aso akhei nangjut longpo, labangso nangpajut longji abidi abangsi pini National Party nung laso abidi kanglim keklem along abang, lasi ilitum abang chiri pameka nangji. Lasi non APHLC akimi keseng pu labang make rat ke nangtum along kedo nangdundelo. Kosonsi nangtum along rat atum nangdunpo? Rat atum chini-etlo ke pho-etlo aphrang ta. 2000 ningkan pho-etlo rat atum ke. Party kachekak pen, party keseng ta keseng phlu pen kopan ali kedo, lapu-an ali kave ke rat atum chini-etlo. Karbi Anglong arat chini-etlo, Singhason arat chini-etlo, Karbi Anglong tribal aso chini-etlo, NC Hills tribal aso chini lapu. Lasi labangso abang ma nangtum lapu klemthap klemphru ko abang National Party atum abang nangpinkhat lok aling, bang tangka poisa nangpilok aling, halabangso keklem dam abang ke lake nangtum Karbi ahotru, lapen Inglong aso akhei ahotru si mo nangtum abang mandetji. Lake phurkimo along lake tokji. Phurkimo ke bung kangsai atum do, lasi labangso phurkimo along nangketok ko do abang ke nangtum mo nang inong juno dakji. Lasi labangso abang nangtum mo sami madu akorte le punon, nangtum APHLC ke nang hini kethom seng ra nangnelo. Sengji pulo tangte nangtum kaprek asong cheseng. Kopine kaprek aseng, senglo abang ke. Lake nelitum nangpudun ason ave. Tame nangtum APHLC si nangtum hini kethom seng abang ke, lake rat nangkroikre. Karbi Anglong arat ta nangkroikre. Madu Inglong aso arat atum nangkroikre nangtum aphan. Lasi kaprek kaningje dam ui pu sami lapu-an pading dam uilo athema alangtum sami non pini penap pen nangtum ning kepharo ra labangso APHLC abang, alangtum puthot keseng mon thudetji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo lapen alanglitum ta labangso khei kesong khei kesung along masa alangtum sami vang nangpo lapen ladak APHLC along ta alangtum nangcherap nangchetudun nangpo pusi nelitum ladak Singhason constituency ahin pen ta alangtum aphan choningri pon nangnon akimi APHLC kesengji abangphu abangpi atum abang sami. Lasi neli lapu-an ningje pensi langthing ton ko. Hello.